C'est avec... je sais, même les mots me manquent. Comment témoigner la grandeur de notre frère Serge Mopaou qui est décédé. Quelqu'un qui était tellement social, gentil. Il n'avait jamais eu de problème au milieu de nous. Donc vraiment, même le témoigner, parler, je ne sais même pas, je n'arrive même pas à parler. Parce qu'il était tellement bien avec nous. Il n'a jamais eu un problème. On l'a beaucoup apprécié. Et aujourd'hui, on est en deuil. On a perdu vraiment quelqu'un de cher. C'est pour ça que dans la vie, il faut qu'on reste bien avec les gens. Qu'on soit gentil avec les gens. Éviter d'avoir des problèmes avec des gens parce qu'on ne sait pas ce qui peut arriver un jour. Qui savait que Grand Serge devait nous quitter? On avait enterré XL, on était dans la même salle. On a enterré notre frère XL. On l'a vu ici avec Serge, il a parlé avec nous. Il a rigolé avec nous. Mais 3 jours après, on nous dit qu'il est décédé. C'est vraiment difficile. Oui, je connais M. Serge Mopaou, ici au Havre. Vraiment, les mots me manquent. C'est un monsieur qui était généreux. C'est un monsieur qui était sympa. Chaque fois quand on se rencontrait, il me montrait toujours son amour. On avait toujours l'habitude de se rappeler de la chanson de Viva Mandolina, de Mémé, Mémé, Mélanie. Donc, c'est un monsieur qui nous a quittés trop tôt. C'est un monsieur que tout le monde aimait. Ainsi va la vie. Que son amour, son âme repose en paix. Ah, Yassé. Zila Velele, ainsi va la vie. Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté, ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Méprisé, abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage, nous l'avons dédaigné. Nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. Regardez ma amie, vraiment, c'est un petit qui va nous laisser avec beaucoup de souvenirs collectifs. Mais il était blessé pour nos péchés. We'll be right back.
Sommes prêts
le Seigneur viendra frapper à notre porte. Sommes-nous prêts à rendre compte de notre espérance ou sommes-nous déjà perdus dans ce monde qui nous présente actuellement des idoles délétères, des pouvoirs, l'argent, les plaisirs qui sont éphémères? Mais en fils de Dieu, nous sommes appelés à préparer notre éternité bienheureuse sur terre en vivant à la lumière de l'Évangile, en pratiquant l'amour fraternel au nom de notre foi. Nous serons libérés du péché.
Bonjour à tous. Je voulais commencer par une discussion que j'ai eue avec mon père quelques jours avant son départ. J'allais bientôt être moi-même papa et il me disait « Les parents doivent toujours prendre soin de leurs enfants, leur donner une bonne éducation pour faire en sorte que les enfants soient l'exemple des parents. » Et je confirme que c'est ce que tu as toujours fait. Tu as toujours fait ton possible pour prendre soin de mon frère et moi. Nous avons perdu il y a quelques jours, pour certains, une connaissance, un ami, un oncle, un frère et pour moi un père. Dans tous les cas, je pense que nous sommes tous d'accord aujourd'hui pour dire que nous avons perdu une belle personne, généreuse et bienveillante, une personne qui savait écouter et conseiller, qui gardait toujours espoir et qui savait motiver son entourage. Aujourd'hui, je voulais m'adresser à toi, papa. Je suis vraiment triste de t'avoir perdu, car un père, c'est un pilier dans la vie. C'est la seule personne sur qui tu peux te reposer. Un père, c'est aussi une boussole qui peut te guider par son expérience. Malheureusement, tu venais tout juste d'être grand-père, mais tu n'as pas eu le temps de connaître ton petit-fils. Je garde en mémoire le grand sourire que tu avais. Je me rappelle de tous les moments qu'on a partagés ensemble, des conseils que tu pouvais me donner dans la vie, de notre passion pour le foot. Tous ces moments vont me manquer. Malgré tout ça, tu m'as appris à relativiser. Tu me disais souvent, ce n'est pas la fin du monde. C'est une épreuve terrible que nous traversons tous aujourd'hui, mais nous devons la surmonter pour le rendre fier. Aujourd'hui, tu es parti, mais je ne pourrai jamais t'oublier. Tu continues à vivre à travers tous ceux qui te connaissent, qui peuvent témoigner des qualités que tu avais. On n'est jamais préparé quand un départ arrive aussi brutalement. Et je voulais remercier toutes les personnes qui m'ont accompagné et soutenu ces derniers jours. Je pense d'abord à ma femme et mon fils qui me donnent la force d'avancer. Je pense à l'association qui m'a beaucoup aidé pour toutes les démarches. Je pense à la famille de mon père qui a fait le déplacement depuis Paris. Je pense également à mes amis. Je pense à l'ensemble de la communauté congolaise du Havre. Vous m'avez montré que je ne suis pas seul. Je pense aussi à la famille de mon père qui est au Congo-Brazzaville, qui ont toujours pris de mes nouvelles pour connaître le cours des choses. C'est grâce à vous que j'arrive à surmonter cette dure épreuve. Donc voilà, un grand merci. Et je voulais aussi lire un petit mot que mon frère a écrit pour mon père. Papa, je garde en souvenir des bons moments passés avec toi, comme aller voir des matchs de foot, quand tu m'apprenais à faire la cuisine, les soirées qu'on a passées ensemble avec mon frère et sa copine pour Noël et pour mon anniversaire. Je regrette de ne pas avoir assez parlé avec toi. J'ai du mal à dire ce que je ressens, mais je sais que tu as toujours voulu que j'aille bien et que tu as toujours veillé sur moi. J'aurais aimé te dire que je t'aime. Voilà. Su culo así. Langa.
mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. C'est le mot de ma foi, plus près de toi. Dans les jours où l'épreuve déborde comme un fleuve, garde-moi près de toi, plus près de toi. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Tiens-moi dans ma douleur, tout près de toi. Alors que la souffrance fait son œuvre en silence, toujours plus près de toi, Seigneur, tiens-moi. Conseil ton fils, tu nous as créé à ton image. Voici que je m'ai mis devant toi pour que ce peuple ne fût rien. Je suis nul, éternel chef des armées, exauce ma prière. Amen. Oh,
Kaka, Sandra Malamo, Bobier. Les loyaux de Balani, on a sorti monté Marana. On a aimé beaucoup de Zambé. Je vais présent vous inviter à passer devant la sépulture de Saint-Fils et à faire un geste de revoir. Vous pourrez vous incliner ou faire un signe de croix, ce sera un dernier geste de respect pour lui. Et ensuite, je vous invite à regagner la sortie du cimetière. Auprès de moi, oui, ça j'y crois. Et je crois bien que tu restes à côté dans l'autre pièce, oui, ça j'y crois. Je ne crois pas à l'enfer de te voir là sous la terre, non, je n'y crois pas. Je ne crois pas au silence, à la peur ou à l'absence, non, je n'y crois pas. Mais je crois que tu es là, dans mon cœur, au fond de moi, oui, ça j'y crois. Et je crois que tu me serres comme tu me serrais hier, oui, ça j'y crois. Oui, je crois que tu m'embrasses, que personne ne te remplace, oh oui, ça j'y crois. Et j'y croirai pour toujours, tant qu'il reste de l'amour, oh oui, crois-moi. Je ne crois pas à la mort de l'esprit, même si le corps, lui, un jour s'en va. Je crois bien que tu restes à côté dans l'autre pièce. Oui, ça j'y crois. Et j'y croirai pour toujours, car ça ne meurt jamais l'amour. Oui, ça j'y crois. Oui, j'y croirai pour toujours, car ça ne meurt pas l'amour. Oui, crois-moi. Oui, j'y croirai pour toujours, car ça ne meurt jamais l'amour, et moi ça j'y crois. Oui, j'y croirai pour toujours, car il ne meurt pas l'amour que j'ai. Tu sais que j'ai du pour toi, encore à parler de toi. Il paraît que c'est normal, y'a pas de règles dans ces choses. Tu sais, j'ai la voix qui se sert quand je te croise dans les faux temps. Tu sais, j'ai le cœur qui se perd. Je crois qu'il te pense un peu trop. C'est comme ça. C'est comme ça.
J'aurais aimé tenir ta main un peu plus longtemps. J'aurais aimé tenir ta main un peu plus longtemps. J'aurais aimé que mon chagrin ne dure qu'un instant. Et tu sais, j'espère au moins que tu m'entends. C'est dur de briser le silence, même dans les cris, même dans la fête. C'est dur de combattre ton absence, car cette conne n'en fait qu'à sa tête. Et personne ne peut comprendre, on a chacun sa propre histoire. On m'a dit qu'il fallait attendre que la peine devienne dérisoire. C'est comme ça. C'est comme ça. J'aurais aimé tenir ta main un peu plus longtemps. J'aurais aimé tenir ta main un peu plus longtemps. J'aurais aimé que mon chagrin ne dure qu'un instant. Mais tu sais, j'espère au moins. Je voulais te dire que je suis fier d'avoir été au moins un jour un peu ton ami et ton frère, même si la vie a ses détours. C'est comme ça. C'est comme ça. J'aurais aimé tenir ta main un peu plus longtemps. J'aurais aimé tenir ta main un peu plus longtemps. J'aurais aimé que mon chagrin ne dure qu'un instant. Entends-tu ma voix? Elle chante pour toi. Appuie-toi sur elle. Elle te portera. Si tu veux partir, sache, je ne t'en veux pas. Bien malgré mes larmes, je t'en donne le droit. Entends-tu mes mots? Ils te disent tout bas. Si je suis un homme, c'est bien grâce à toi. Entends-tu mon cœur? Tu t'éloignes déjà, mais notre lien demeure et demeurera. Allez, va, le vol au loin. Loin de la vie qui nous fait rage, délivre-toi de ses chagrins, montre-lui toute ton audace. Allez, vole, vole plus haut, jusqu'à ce que tu ne vois plus la terre. Et si parfois je me sens seul, veille sur moi. Oh, toi, mon père. Tu t'es tenu debout, je suis fier de toi. Ne te sens pas coupable de perdre ce combat. Prends bien ton élan, ne te retourne pas. Ouvre grand tes ailes et lance-toi. Allez, vole, vole au loin. Loin de la vie qui nous fait rage, délivre-toi de ses chagrins, montre-lui toute ton audace. Allez, vole, vole plus haut, jusqu'à ce que tu ne vois plus la terre. Et si parfois je me sens seul, veille sur moi. Oh, toi mon père, oh toi mon père. Veille sur moi, oh toi mon père. Entends-tu ma voix?
elle chante pour toi. Appuie-toi sur elle, elle te portera. Si tu veux partir, sache je ne t'en veux pas. Bien malgré mes larmes, je t'en donne le droit. Allez, va, le va, au loin, loin de la vie qui nous fait rage. Délivre-toi de ses chagrins, montre-lui toute ton audace. Allez, va, le va, plus haut, jusqu'à ce que tu ne vois plus la terre. Et si parfois je me sens seul, veille sur moi. Oh, toi, mon père. Oh, toi, mon père, veille sur moi. Oh, toi, mon père. C'est vide là, dans toutes les pièces là, dans tous les cœurs là, c'est plus la même là. C'est vide là, où il y avait les rires là, où il y avait la fête là, et ça fait mal là. Alors on danse encore sur les mêmes musiques. Sur ma peau, c'est vide là où il y avait l'amour là, il y avait ce risque là, suffisait une fois. Tu verras quand viendra mon tour là, je ferai le bon choix. Ces événements qui sortent tout le reste de nos pensées, certaines circonstances qui nous stoppent net dans notre lancée. Il est de ces réalités qu'on n'était pas prêt à recevoir et qui rendent toute tentative de bien-être illusoire. J'ai pas les mots pour exprimer la puissance de la douleur. J'ai lu au fond de tes yeux ce que signifiait le mot malheur. C'est un souvenir glacial comme ce soir de décembre où tes espoirs brûlants ont laissé place à des cendres. J'ai pas trouvé les mots pour expliquer l'inexplicable.
J'ai pas trouvé les mots pour consoler l'inconsolable. Je n'ai trouvé que ma main pour poser sur ton épaule, attendant que les lendemains se dépêchent de jouer leur rôle. J'ai pas les phrases miracles qui pourraient soulager ta peine, aucune formule magique parmi ces mots qui saignent. Je n'ai trouvé que ma présence pour t'aider à souffrir et constater dans ce silence que ta tristesse m'a fait grandir. J'ai pas trouvé le remède pour réparer un cœur brisé. Il faudra tellement de temps avant qu'il puisse cicatriser. Avoir vécu avec elle et apprendre à survivre sans, elle avait écrit quelque part que tu verserais des larmes de sang. Balilangana matanga mulaite Na boy baso suba profite Po basa la fete Salim putulo, sima mikolo papa nde yolandinga. Seliwa ye lina ma terminise, tous les mois de décembre, nasse à ma belle o. Aïe, yo zambé wanga. Na
nani nyoko sala kabiso boye Espoir la famille na meto à l'hôpital Nani waye nina ma terminisse Tout le monde est descend na se à ma bébé Baninga boyoka sangwa malamu boye lelo yo na baloli mpona sokoli motema nanga pona ye biboko nzambe komi mboka mboka posana pembeni na yawe bato bato bafuka mela ye pamba te kanda ya nzambe si ye komi mpene Esengo na ba oyo baki mamba sumuki Esengo na ba oyo baki masatana Oza mbea salina bango pembeni kino liwa Ngombe ngombe kuta ye baka nkolo na ye Mpunda mpunda kuta bosa na kata elelo na yete Kasi pona nini biso bata mokili to bosa na kanzambe boye Esengo na ba oyo baki mabansumuki Esengo na ba oyo baki masatana Onzambe azali na bango pembeni kino liwa Mboka mboka pusana pembeni na yawe Bato bato bafuka mela baku ba mela kaye Bamba te kanda ya nzambe siye komi pene Sambela, mokile siye bebi Tomi pesa na nzambe Tobongo na mitema e Ako ya lelo te lobite Biso milengela Oh yeah, yeah Mbongisa nzela nyonso Toka tazama nyonso Fongo la mitema Kende koya mwa nzambe Oyo tatana yo Akusa kolinga tapolo ta ye Pesa biso nguya toko ya masengi na te Pesa biso makasi toko ya na milimo ya kabolo te Uye mote mama bea kusa kulinga biso bunga kanzela Mbomba batela na mote mana yo mibeko ya Moise Kulinga te ozo banzambe mususu Nibosa ya yawe Epai mokile banda mpe kusuka biso to yebite Epai mokile banda mpe kusuka biso mituna kae Oh Lazarie akweyi nani pe Ata tanze la solo te la velele Tikela ngai makila ya Yesu nakozanga